Мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсемшӗн паян пысӑк уяв – Курбан-байрам пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ир-ирех мечетсенче пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем. Шупашкарти Гладков урамӗнчи Пӑлхар мечетре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Курбан-байрам ирхи кӗлӗрен пуҫланать. Мечете кайиччен мӑсӑльмансем ҫӑвӑнса тасалаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнаҫҫӗ. Ушкӑнпа пӗрле пухӑнса Аллаха мухтаса юрлаҫҫӗ. Кӗлле мӗн пур мечетре ирттереҫҫӗ. Икӗ-виҫӗ кун пыракан Курбан-байрам уявне Ураза-байрам хыҫҫӑн 70 кунтан паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарсемшӗн вӑл чи пысӑк уяв шутланать. Утром с 4 часов мы у нас был намаз. Ирхи 4 сехетре пирӗн намаз пуҫланчӗ. Пандеми лару-тӑрӑвне шута илсе халӑх йышлах пуҫтарӑнмарӗ. Пӗр 300 ҫын кӑна килчӗ. Кӗлӗ хыҫҫӑн эпир масар ҫине кайса ваттисене асӑнатпӑр, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр уявра, парнесем паратпӑр пӗр-пӗрне. Иудеи е Христос тӗнне ӗненекен пурне те хӑна тӑватпӑр ҫак кун. Уяв историйӗ Ибрахим пророк ячӗпе ҫыхӑннӑ. Тӗлӗкӗнче ӑна ывӑлне вӗлерсе Аллаха парне кӳме сӗннӗ. Виҫҫӗмӗш хут ҫак тӗлӗке курсан вӑл ывӑлӗ ҫийӗн ҫӗҫӗ ҫӗкленӗ. Ҫак вӑхӑтра Аллах сассине илтнӗ. Ибрахим, эсӗ хӑвӑн тӗлӗкне пурнӑҫларӑн тенӗ ӑна. Ҫак вӑхӑтра ун умне така тухса тӑнӑ. Унпа Аллаха мухтаса курбан тума хушнӑ та. Ҫак пулӑма асра тытса паян та Курбан-байрам тӗлне ятарласа така самӑртаҫҫӗ. Тутлӑ плов пӗҫереҫҫӗ, сӗтел хушшине лараҫҫӗ. Пӗр пайне ҫук ҫынсене валеҫсе параҫҫӗ. Курбан-байрама ачасем те уявлаҫҫӗ. Килӗрен ҫӳресе уявпа саламлаҫҫӗ, уншӑн вӗсене кучченеҫпе хӑналаҫҫӗ. Ҫапла ҫӳлти хӑватсем ырлӑх кӳнине шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Георгий Кривошеин.